La recherche, elle est compliquée. Il faut aussi à un moment donné que nous autres, en tant qu'humains, on reconnaisse, si vous voulez, qu'on ne peut pas tout savoir et qu'à un moment donné, peut-être il est temps de prendre un certain nombre de décisions. Mais le jour où moi j'ai compris ça m'a complètement fasciné. De savoir que quelque part, c'est la nature elle-même qui nous a permis aujourd'hui de connaître les causes d'un des plus grands problèmes qu'on a à résoudre comme espèce sur cette Terre.